jadinya butter slime kayak gini setelah aku campur-campur kemarin, guys. Kalian masih inget kan video aku yang aku mandiin clay bentuk butter ini pakai magic white glue dari paket bikin slime di lantai, guys. Nah, ini karena udah kecampur semua, sekarang mau aku kasih slime activator, tapi ini tuh aku kasihnya dikit-dikit dulu ya, guys, soalnya biar nggak cepet keras gitu. Nah, buat kalian yang belum tahu cara bikin butter slime, ini aku sekalian kasih tahu tutorialnya ke kalian ya, guys. Jujur ini belepotan banget, jadi langsung aja mau aku cepetin dan tada! Udah jadi, guys. Ini tuh bener-bener buttery banget gitu teksturnya, terus enak banget buat ditarik-tarik soalnya bener-bener stretchy, guys. Aku bikin slime apa lagi nih, guys? Coba kalian komen. Bye bye.